lamsogo Swrang Jatini Kokborok koktwma o ang norokni logi tongo Achuti. Tabuk sak jorani nangkukmani Kokborok koktwma rok wngkha. Swrang salo Agartala Secretariat Conference Hall o e-Cabinet chengjakmano rwgwi kaisa panda songchajakha. Pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Haste haboni luajwng bai swrang salo puila obono kaisa pandani bisingtwi phiyogwi rijakha e-Cabinet. Digital Bharat awaina bagwi a naharmungo haste haphang hasteni joto tang bedego e-file, e-office sep chengna bagwi kok chapkha tei abono samungo thepana bagwi luajwng naharkha. Haste haphang haste gwnangwi digital sep rinani bagwi joto nangmani yapri naharwi tongo kaham khe mokol riwi. Abono bwskango tonwi jotoi kai chuku 14 tang bedekno e-office ni training rijagwi tongo. Aboni bisingo kai 41 tang bedekni training paikha tei borokno tang bedekno bo yapharjakha borom. Bubagrakhor Agulni Secretariat Conference Hall o songjak pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha khobwi montri sobhani joto adong tei tang bedekni tangphang ojomarok. Pandao kok santhani montri okra Professor Doctor Manik Saha bo sakha, ha kotorni kai 24 hasteni bisingo Tripura ulbrwi haste wngwi tini Tripura o e-Cabinet chengwi rikha. Bo teibo sakha, obo hai kheno Tripura joto bwkhaktwi tabuk bwskango himwi tongo. ভবনে আমরা প্রথম এখানে ই-অফিসের যে মিশন মোডে আমরা কাজ করার জন্য we have kick start. এবং সাথে সাথে দেখলাম আমাদের মানে শ্রদ্ধেয় এবং যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি, এখানে এটা এখানে উল্লেখও করা হয়েছে, উনি টুইট করে আমাদেরকে ইন্সপায়ার করেছেন যে এইরকম একটা ই-অফিস ত্রিপুরার মতো জায়গায়, নর্থ ইস্টার্ন জোনের মধ্যে একটা ছোট্ট প্রদেশ, সেখানে এই ধরনের একটা কাজ আমরা করতে পেরেছি। সাথে সাথে আমরা আরও বেশি, মানে মনে হলো আরও বেশি কাজ করা উচিত। এবং আমি এখানে যা শুনলাম, আমরা সবাই মিলে শুনলাম কিভাবে এটাকে মানে যে কমপ্লিট করা এবং এই একটা মোশনে, একটা মিশন মোডে যেভাবে কাজ করেছে, সত্যিই আমি ওনাদেরকে ধন্যবাদ দেব এবং এর জন্য ওরা প্রশংসার দাবি রাখে। এখানে আরেকটা বিষয় আমরা দেখলাম যে ই-ক্যাবিনেট উত্তরাখণ্ড, উত্তরপ্রদেশ এবং অরুণাচল প্রদেশের পরে আমরা কিন্তু ফোর্থ স্টেট। মানে এটাও কিন্তু এতগুলো 28টা স্টেট আছে আমাদের, এর মধ্যে আমরা ফোর্থ পজিশনে চলে এসেছি। তো আমরা সব দিক দিয়েই কিন্তু অনেকটা, আমরা সব বিষয়ে আমরা এগিয়ে এসেছি। World Tourism Day no rwksawi swrang salo Agartala nuyungma bwskangni simi himbotok chengwi rikha Beraikhiri Montri Sushanta Chowdhury. Hayung Beraikhiri sal hai khe ba World Tourism Day no rwgwinai Bubagrakhor Aguli o lahar botok khlaijakha. Tini swrang sal, September talni 27 salmari. Tini salono Hayung Beraikhiri sal hai khe ba World Tourism Day hwnwi palaijago. O salno bwskango toniwi hasteni beraikhiri bedekni luajimung bai Bubagrakhor Agartala Ujjayanta Palace ni bwskangni simi kaisa kwthar lahar himbotokni bisingtwi tinino o Hayung Beraikhiri salno chengwi rwkha hasteni Beraikhiri Montri Sushanta Chowdhury. Bini logi manjakha Beraikhiri bedekni Secretary UK Chakma no khobwi Beraikhiri bedekni Director tei Sikla tei Thwng bedekni Director no khobwi kubuni adongrok. Tinino o kwthar lahar himbotok Bubagrakhor Ujjayanta Palace ni bwskangni simi chengwi Bubagrakhor Agulini juda juda lahar guri kiting khlaimani bisingtwi Heritage Park bwskango phainai mwthakjakha. পর্যটন দিবস, বিশ্ব পর্যটন দিবস সারা পৃথিবীতেই পালন হচ্ছে, সারা দেশে। আমাদের রাজ্যেও আমরা পর্যটন দপ্তরের উদ্যোগে এই কর্মসূচি বিগত দুদিন ধরেই চলছে এবং আজকে 27শে সেপ্টেম্বর আমাদের মূল যে কর্মসূচি সেটা অনুষ্ঠিত হচ্ছে। এই অনুষ্ঠানটি আজকে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন, এখানে পর্যটন দপ্তরের সচিব থেকে শুরু করে অধিকর্তা থেকে শুরু করে আমাদের বিভিন্ন আধিকারিকরা এবং বিভিন্ন পর্যটনের সংগঠনের সঙ্গে যারা যুক্ত রয়েছেন, সাধারণ জনগণ এখানে উপস্থিত হয়েছেন। আমরা একটা বার্তা দিতে চাইছি যে পর্যটন বান্ধব এই সরকার এবং সমাজকে, রাজ্যের মানুষকে পর্যটন বান্ধব, পর্যটন প্রেমী তৈরি করতে রাজ্য সরকার যে উদ্যোগগুলো গ্রহণ করেছে, তারই আজকে এটা একটা অঙ্গ। কারণ পর্যটন বিগত দিনে যে জায়গায় ছিল, আজকে সেই জায়গায় নেই। সামনের দিকে আমাদের অনেক দিকে দূর এগিয়ে যেতে হবে এবং এই এগিয়ে যাওয়ার লক্ষ্যমাত্রাকে ধার্য রেখেই আমরা ধীরে ধীরে এগিয়ে চলেছি। আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে পর্যটন একটা বিশেষ ভূমিকা রয়েছে অর্থনীতিকে স্বাবলম্বী করার জন্য এবং আগামী দিনে আমাদের যে কর্মসূচিগুলো আমরা গ্রহণ করেছি পর্যটনকে আরও শক্তিশালী করে বিশ্বের মানচিত্রে তুলে ধরার জন্যে। Bwskangni Lok Sabha chongbario BJP bodolno kwrak khlaina bagwi swrangsalo Ompi Community Hall nogo koklam achuklaikha. Pandao manjakha Central Minister Protima Bhowmik, TRPCL Chairperson Patalkanya Jamatiano khobwi tei kubuni adongrok. Bwskangni Lok Sabha chongbarino naharwi bodolno rak rwna yapri seka BJP bodolni samung tangnai adongrok. Aboni logi logi amchaio BJP bodolno kwrak tei kwsrang khlaina bagwi koklam panda khlaijakha. 41 Ompi mondolni luajimung bai Ompi Community Hall nogo swrang salo panda songchawi rwjakha. Bodolni bana tisamani tei chati kwthar mwchwngmani bisingtwi panda chengwi rwjakha. Pandao achukphang wngwi manjakha Central Minister Protima Bhowmik, TRPCL Chairperson Patalkanya Jamatia, BJP bodolni adongjwk Kubhuti Jamatia, Ompi mondolni Kasko Shibnath Jamatia, MDC Sonisha Kaipeng tei kubuni adongrok. হিংসা ও সাম্প্রদায়িকতার নেই কোনো চিহ্ন। আমাদের একজন জনপ্রিয় মুখ্য সেবক আছে। এই ডাবল ইঞ্জিন সরকার। মোদিজি এত পরিশ্রম করেন, 24 ঘন্টার মধ্যে 4 ঘন্টা রেস্ট করেন, 20 ঘন্টা কাজ করেন, 18 ঘন্টা কাজ করেন। আমরাও ওনার সৈনিক, আমরা মোদিজিকে ফলো করব এবং মোদিজি যেভাবে কাজ করে রাষ্ট্র নির্মাণের জন্য, উনি সমস্ত ভারতবর্ষের সাথে সাথে পৃথিবীকে নির্মাণ করার, কি বলছেন, One family, one earth, one future। একটা পরিবার, একটা ভবিষ্যৎ, একটা পরিবার হিসাবে, উনি ফ্যামিলি হিসাবে ভারতবর্ষকে নয়, সমস্ত পৃথিবীকে আজকের দিনে দেখছেন। Chwng Ompi mondolo chini kendriyo protimontri chini Protima didi jotoni slai khachungsani o Tripura hasteni kaisa bwrwi khoroksa loraku chini kwcham kok tei tabuk bo kendriyo montri abo bo tini oroni o Ompi mondolo chini karjokari boithok o manjak phaikha belai khe belai khe hambai. Tani khang khang khe chini sara Tripura o party ni songothono teibo mojbut khaina tei kwrak khaina bagwi already BJP habago ongkhajak. Tei o habani ongkhamani continue cholai tongo. Tak Modi ni achaimani seba pakhi twigi pakhwada twigi pura sara Tripura o no abo cholai tongo. Abono twigi no tini chini o Ompi mondol ni kaisa koklam panda. Tei bwrwi rokni bill no pass khaima twi joto chini bwrwi chwla joto khatungjak, desh ni jonota joto khatungjak. Tei bwskangni salo Modi ji ni naharmung o desh no teibo bwskang tlangani, Modi ji ni naharmung o desh no shanti, shrinkhola, unnoti protistha khainani. Aboni bagwi no khatung khaja khlaigwi joto brung brung khlaigwi joto amchaio tabuk onyaino party ni bo join khai tongo tei chini Janata Party ni tongnai rokbo teibo kwsrang khlaigwi samung khaijagwi tongmani nukjago. Abono kaisa tini ni o panda. Aboni bagwi tini ni o mondol karjokari boithok ni bisingtwi tei chini Protima didi ni bisingtwi tini oro chwng karikorta boithok khlaimani bisingtwi chini bwskango Ompi bwskangni Lok Sabha nirbachano wngkha khe Ompi jotoni slai largest voter bai chwng Modi ji no gift rwnai. Aboni commitment bai tini ni oroni panda. Jotono hambai, sal kaham, Modi ji long live, Modi India Gov jindabad. 48 Karamcherani MLA Boldangsuni yak bai khe 50,000 a chara phiyokjakha Monu twimao. Tong kosong tongnai lukurok a romwi baniya khlai manthun, ani bisingtwi sak haichungni yakung bai bwchaui manthun a naharmung twi Dolai Hangkor a tangbedekni saktharmung bai Longtrai Valley Monu twimao mak bachisai a bwsa phiyokjakha. A salni samung bwtango manjakha Karamcherani khachuksa sikla MLA Paul Dangsu, manjakha MDC Sanjoy Das, Monu Block ni Vice Chairman Pronoy Debbarma, a tangbedekni tangphang Subit Debbarma a kosong. Srangsalni a samung bwtango borom gwnang MLA Paul Dangsu bo Monu twimao a phiyokha tei koktwma thumnairokni bwskango nangmani kok kwcharkha hasteni lukurokni bagwi. Bo twimao tamni bagwi a phiyokjakma kwlai? Tini oro Monu twimao wngkha a phiyokjakha, obo PMMSY ni wngkha scheme ni under o. Oro phai manjak phaikha chini wngkha district ni Deputy Director Fisheries ni, tei Fisheries ni wngkha SF, tei wngkhorok officials rok, chini Honorable MDC tongo, Vice Chairman tongo. Obo biodiversity, ecological impact, financial impact, obono jotono uansugwino tini oro fingerling 50,000 hai khichonjakha. Tai norokni media ni through tei ang kaisa sanai, public awareness, jehetu tini obo public awareness cum wngkha fingerlings yakarjakmani program ba. Chini twio je bis rimani, bithi rwui je nijeni sakni bagwi uansugwi je a romlaimani, aborok bondo khaina wngthung. Current bai jara a romnairok borok bo bondo khaina wngthung. Karon abo chini ecosystem o wngkok khlaio, chini ecosystem damage wngo. Hambai. Mohila Commission kwtal chairperson ni barja yachakmani yagulo borom gwnangjwk Jharna Debbarma bini samungno saktharwi khlaina hinwi sawi hasteni montri okrano hambai yapharkha. Hasteni Bwrwi Commission ni kwtal chongjak chairperson ni barja naharkha Jharna Debbarma. Srangsalo Bubagra Khor Agulini Mela Matho tongma habanogo thangwi bini barja naharkha. Bono risa kaniwi tei khum riwi lamsoklaikha commission ni kubuni adongrok. Koktwma thumnai bwskango kwtal barja manmano twi sana thangwi bo sakha, Montri okra Professor Doctor Manik Saha poito chawi ano je barja rikha abono ang kaham kheno nainai. Haini bai montri okrano kha kaham bo yapharkha. Bo teibo sakha, bodolni bwrwi morchani adongjwk wngwi bo swkangrogo samung khlaikha bwrwirokni bagwi, tabuk bwskangni salo bo khlainai. ভূমিকার কথাটা হয়তো দুদিন পরে বললে ভালো হয়, কারণ আজকে আমি নতুন দায়িত্ব নিয়েছি। তো নিশ্চয়ই আজকের দিন আমি এই কথাটাই বলবো যে আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যে আস্থা রেখে আমাকে এই দায়িত্বটা দিয়েছেন, সেই দায়িত্বটা আমি সঠিকভাবে যেন পালন করতে পারি। আর যেদিন সঠিকভাবে পালন করতে পারবো, সেদিনই আপনারা বুঝতে পারবেন যে ভূমিকাটা কী ছিল, এবং ওই দিনই আমি নিজেকেও সন্তুষ্ট ফিল করব এবং আমি বুঝবো যে না, আমি কাজ করতে পেরেছি। তো আজকের দিনে আমি এতটুকুই বলবো যে আমি রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে এবং আমাদের সংগঠনকে, আমাদের সরকারকে আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি। একটা বিশাল বড় গুরু দায়িত্ব আমাকে অর্পণ করেছে। কিন্তু দেখুন, আপনারা সবাই জানেন, আমি রাজ্য মহিলা মোর্চার সভানেত্রী হিসাবে আমি কাজ করছি। তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে মহিলাদের নিয়ে আমার কাজ ছিল, মহিলাদের বিভিন্ন সমস্যা নিয়ে আমি অলরেডি ফিল্ডে ছিলাম, বা আমি মহিলাদের অনেক কিছু বিষয় আমার কাছে আগেও আসতো। তা এখন বর্তমান সেই বলতে গেলে সিমিলার একটা বিষয় রয়ে গেছে মহিলা কমিশনের সঙ্গে। তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমার নিশ্চয়ই একটা আত্মবিশ্বাস অলরেডি তৈরি করাই আছে যে আমি নিশ্চয়ই একটা ভূমিকা পালন করতে পারবো। আর বাকিটা পরে কথা হবে। Takarjala Bidhan Sabha kendroni IPFT tei Tipra Motha bodol yakarwi khungchini nukhungni khorok 23 voter BJP ni bana romlaikha Agartala Krishnanagar BJP habanogo. Takarjala Bidhan Sabha kendro IPFT tei Tipra Motha bodol yakarwi khungchini nukhungni 23 voter BJP ni bodolo hapkha. Borokno bodolo lamsogwi nakha Bharatiya Janata Party Tripura Pradesh ni yakchu kasku Tapas Bhattacharya. Srangsalo Agartala Krishnanagaro tongma BJP bodolni habanogo borokno bodolo lamsogwi najakha. O salni bodolo hapmani pandao khlaimani yagulo kaisa kokthumnairokni panda khlaijakha. Kokthumnairokni pandani bisingo manjakha haste BJP yakchu kasku Tapas Bhattacharya, haste Jonojati Morcha yakchu kasku Mongol Debbarma, BJP neta Jasim Uddin no khobwi kubuni adongrok. Kokthumnairokni bwskango direct sitangwi Jonojati Morcha yakchu kasku Mongol Debbarma tamo sakha nainaidi sini mangpili-o. Tini 27 September 2023, chini Bharatiya Janata Party ni je state karjalayo kaisa chikonsa joining program. O joining program o chini party BJP ni Vice President chini dada okra tongo, Tapas Bhattacharya Mohojoy, chini tei khoroksa chini okra tongo, chini tangphang BJP party ni, tai chini joto karyakarta leaders rok tongbaio. Tini ni o joining program obo teibo borok kwbang khai wngna hwnwi chwng communication khlailai tongmani. Hothat khlaiwi khoroksa kamio borok thwimani bagwi, je kamini bororok phaina hwnwi tongnairok, a kamini borok thwimani bagwi borok sokpai maliyani bagwi kisa borok kom wngkha. Haiphano belai kom haiya, sat poribarni 23 voter sokpaikha. Chwng expect khlaimani 15 theke 20 poribar phaianw, duita gari, orthat duita cruiser. Jeswk phano 25 ni sakao tongmano, abo hai chwng expect khlaimani sokpai manliya. Aboni bagwi borokno belai khe khabai khukbai lamsogo. Chini IPFT ni wings, bwrwi bodolni IWFT ni leaders, borom gwnangjwk Sori Debbarma. Obono karwibo Tipra Mothani kisu netri tongo o jagao, bwrwi bodolni, borokno bo hambai. Tini borok chini BJP party o join khlaiwi, chini borom gwnang Pradhan Mantri Narendra Modi ni naharmungno hamjagwi, tei chini Tripura ni je prosason, BJP, IPFT government ni je prosason, obono hamjagwi chini BJP party ni raidano follow khlai cholinani bagwi, borok aguk khlaimani bagwi borokno specially hambai. Tini je 23 voters chini BJP party o join khaikha, borokno chwng just kisa swkangno chwng chini party ni wngwi lamsogwi nakha. Tei bwskangni salo jara tini phaina hin tongnairok, borok phainani bagwi borok bai bo chwng communicate khlainai. Chini borom gwnang jwk je leader Sori Debbarma, bobo kok rwkha, tei baki borokrokno twi phainai. Tei obo hai kheno Takarjala mondolni uddogwi tini je o joining program, belai khe hambai borokno. Tini teibo borok phaina tongmani, hoito chini ayang rok bono bo alada program rok tongmani bagwi, tei kwbangma samung humung bangmani bagwi phai manliya. Ang borokno belai khe ani bektigoto torof theke, ani poribarni torof theke, tei party BJP ni torof theke bo borokno hamjakma hambai yapharo, hambai. Ang tini oro phai sokoimani jora kisani bagwi ang BJP ni dolo phai tabuk samung khaina hwnwi phai sokaijak. Kwbangma borokno ano chaitokha phainani bagwi o bodolo tini somosya wngwi thangkha. Next time ang borokno tubunai, ang chaitoknai, aboni bagwi ang daityo nao. Borokrok kwbangma kwbangma bodol agi je IWFT wngwi ang je samung khai phaimani, hapung hatai hogwi phai tong phaimani, a jinisno pogwi thangya, ani dolo bo sababik ano logi rinai hwnwi ang kha uansugo, borok bo tongnai, phainai, next time ang borokno kwbang khlai twi phainai, tini jora kom bai borok kisasa kom wngwi thangkha. Haiphano ang bwkhao muchungo ang khainani netritwo khainai borokrok khaiya tongwi maya, nogo achugwi tongmaya, je bekti samung khainai borok bo khaiya tongmaya. Ang dirgo din 2 bosor moto ang achukha. I party no ang tai khailiya hinwi ani khao ang chongkha, dukho bo nangkha, belai dukho nangkha, duibar duibar attack wngkha, tai nok rogo phai dangama hangama torchari wngkha. Haiphano ang nokni logi songbo ano sao, rajniti ko, rajniti khelao ta thangsidi. Ani chwrairokbo chikon chikon tongwi tongo, borok bo ano mana khaio, rajniti no nwng hachal sidi ma chongo. Haiphano ang tongwi maya, tangwi hinkhe dak buk twinai borok bo twiyawi tongwi maya, bo sob somoino da kulwi bo logi ma twinai. Haini bagwi ang tini o jagao joining ma khaipaikha. Bejalbari outpost bai khobjak Biphang naka checking o brown sugar packet tei kotra khobwi khoroknwi no romkha police. Tini swrang salni phungo Agartala ni simi Khowai thangmani lahar kotor twi Sidai Mohanpur ni simi Khowai o auto malkhung bai khe brown sugar tubujak tongmani Baijalbari naka checking o sokpai khe police auto malkhungo nairutuk khlaiwi brown sugar tei kotra rok mankha police. Malkhungo tongnai khoroknwi rokno romwi Baijal outpost o tubui phaijakma yagulo Khowai thanao rwi rohorjakha kaham khe patimano cherwi naina bagwi. Auto o tongnai khoroknwi rokni mung wngkha Raju Deb tei Prosenjit Deb Rai. Borokni kami Sidai Mohanpur o hwnwi sawi mankha. Continuous effort against drug menace in Khowai. আজকে আমরা একটা গোপন সূত্রের মাধ্যমে খবর পাই যে অটোতে করে কন্ট্রাভেন্স কিছু আসছে। তো from that information, I along with my OC, OC Khowai, আমরা বেলফাং নাকাতে ছুটে যাই 9টা 9:30টার দিকে। তো around that time সেই অটোটা আসে, আমরা আটক করতে সক্ষম হই। সার্চ করার পরে we found two packets of খালি কোটাস, 1000 কোটাস হবে ওটার ভিতরে, one case of heroin, দুটো mobile and two purses. We have arrested Prosenjit দেব রয়, রাজু দেব। দুজনের বাড়ি জিজ্ঞাসাবাদ করে জানতে পারলাম সিধাই মোহনপুর, ওরা খোয়াইয়ের দিকে আসছিল। তো আগামী দিনেও আমাদের এই অপারেশন সঞ্জীবনী চলতে থাকবে। নাকাকে আমরা স্ট্রং করার যে আইডিয়াটা, সেটা আমাদের এসপি স্যারের ছিল। On the initiative of SP sir, today we are successful, যে বেলফাং নাকাতে আমরা স্ট্রিক্ট চেকিং করে এই সাকসেসটা পেলাম। Tabuksa jorani Kokborok koktwma omsok jorano kubuni nangkukmani koktwmarokni bagwi swiwi naitongdi Swrang Sati.